Bari phang chopia sumar bang hini la pena na phan chi utekang poksi banga khelong ka chuka dunji West Karbi Anglong Kheruni Thana Kaparlo Diori Tinia Liarong Amekar Waisong Taranga Chor Bari phang chopi abang Arjuding Klupen bangang khei mate Kurja pen kachingki dokwa ka joini Patadap apiari Japon Thaisi asumar bang hini pinso inut arloso sumar aphan chi utekang si bangalong kadunjilo lapena hemasor tebok terai ridam thaita longle deklo la silabangso kaching kilong pop alam theke lapison helo pinso bang Hyderabad kachong dadam labangso phitsi joy pen chingki bomlo bangso phit patumi dik malom Hyderabad pen apena na bang ahem an nang chilun lapen mobile long arjan lang bomhut photo thek lok pen karjo hut ajor popu Kethan pen char depe prat pe fruit ajok patadap anki banga khelong chokadum jilo Nasikomani jongsi teklong bang aling sitami labangso a mobile number 8099912329 kalite 9101357407 along nang humri japan chuning ripo usi nilituma pheran ke kheroni pen rensing teron dirta nang pali Tang talang itum kaning Japan alam thi RJ excellent. Kiasi sabrans amai pulo ya nasi alangli kecil long kadun joy pusi birta long lapen hojai anvet lang pusi alangli bang mises sang pilo lapen datong sikot pen masolam karjulong pen nang cerap lo nasi alangli phan bari phangchupi phan madu akorte let heglong pusi tami ning kime pen la contact number long nang humri da prangtha la pena kuni li chuning ri kang tunga ilitum lemra pet AKSA mate dakla hojai KSA peneme mate Guwahati KSA peneme alangli tum exactly kachini bangke Guwahati rong spesi kedo pusi alangli phan mises long lo la pen nangli tumang chirap don vekpo pusinili media hoi pen temi nangli tumat hengno ilitum claim rabra karbi student lo chale asong bhatani li chuning ri lo nili Arman peplong KSA mai fu mate sonjering ni pandemi ni na chining lo pen nang palong pivek tha jong senang palong lop tela contact number long nang ka humri ji phansi chining lo pen aku isi ka chining ri kang timbang alangli au smart aso pene bikrai lang laphan ka jinsu pen alangli jewang prap ji phansi chining ri lo isi alangli ning gedok ning che hang si ka che tong lo plote no na phi bang ke lang mong ong pu bang ki pu thu pu mange henulo alangli kaya teng kaya mang kapat duji pasinili kacuni lo pen alang li phan mun an kewang paprabji pasinili hoi pen mate KSA mai pu hoi pen mate nili chining rin lo no hok le du dam sitame labang ala sila contact number long nang tu humri phan nili chining lo contact number ban nili than get po 80999 12329 pare la pen aku isi along do tulang 91 0 ketiga nah aru isi bang million kan ko 9910357407 ala so number long nak ka humri phasi nang chining ri halang li phanyo si theklong polote son tu ko Bengaluru kang dade dang masih ada itu yon koksi na ke du dam lo ala dad lang ipilan na ke kem ke dam tame ada pen bang we son tu son ni kem ci dam po ning bang du suti ba ni hen ci dam lang yak ta ning du i ajok si alang wang do kem pasu ke bang udah ko kilo nilitum si ndak pen tangkam haputhai si labang suki ke bang long hari deng tangka we so kita ke bang lo ayam nang cili lo mala ahem hong tu nang kecil long gari ki suna long mat alang li ba ni asap so ke pek de cheta opine apena na pan chilang silet hoy son baten pi ban min ci dog de remason la son si ninga tu do kok atimi tik nang jetan ni gitu masih la so opine kamata choti ni dalo masih la alang mata kang dat nang le jong mat maksud suki long mobile do so mobile hang lo mobile nang kita angke la pina na ka mobile chipi lo so mobile long alang bang fal check lo
hal cek amat abang kai pen ini lapu tu kecil tay rap kedu rap kedam rap lapang so hal long log lang masih labang jin tu lo kiso la kumat lo ma putu lo tu ya lo masih halabang hala not kadi sepi bang sitagan tu lo lagi ni tum jirpi pen panco masih lapu cetak bom mat lang bang tani yang ye duk lo mat nanat lapu ni cikang lo masih latung cepet problem mat lapanda coy sek dag lo pakai labang da sikur lo udang lo lamang ge masih lasuji tu depen apar ke nili tumpan asai du tumpan asai ka tumpan ami panalin panahon pan nang cikang lo jasita nang cing wailin ka aju pika ya lo masih nilitum antar dun lo saya dua saya ke melin aong ini cuma pen dun lo dam lo pen rum cuma dam lo singki dam lo cing wai dam lo jitan dam lo alamang ke ada nilitum dampak khusus kami alamba suki bang ke negela bangso ahem ke buci dun delu kalon delu nege nan apne pinan tene cikak beku bantum jelenang thap kita thana lenang beng kita kes tum lenang nep kita jap pen lenang nep kita ni ke tong telu lapen cikak beku nasi alangge kum manne pan aning ke thek klong du silahan kening ci det ma nilitum koi penda mathad det asinang litum meja hoi pan nilitum anglo nang litum tawang lo an kisung ke boy tukok pa nang litum kabor I me pilo nilitan ni ngarong pilo asinang litum yat kan sita